Hey, gooden Dach, dit es Henry Redekop, ooda Henrik Redekop. Ekj well vondoag wada wieda vetalen von de 10 Wieed von daut Evangelium. Daut Evangelium en 10 Wieed. Daut ieeschte Wuat, waut wie von vetalen, wia Leew. Gott soo leeft de Welt. Gott leeft die un du kaust nuscht met doonen. Daut tweede Wuat, daut wie von Vejäwunk vetalen. Best du vejäft? Es daut Vejäwunk, motst du daut vedeenen? Ooda wua fangt daut Vejäwunk aun? Fangt daut mol doa aun, von du deist aule Sind bekjanen? Fangt Vejäwunk mol aun, von du hast ieescht mol lang jetruat un du ieescht mol gaunz iernst jewast un hast jescheit jeroat un diene Näs opp de Flua utjeschnowen. Wan du nich mea weetst von waut, go trigj no daut ieeschte un daut tweede Video un dan woascht seenen von waut ekj räd. Oba vondoag well ekj vetalen von de Seelunk, woo Jesus onse Seelunk betolt haft. Un hee, daut es de Radunk, woo Menschen wudden sajen. Un ekj weet von, soo aus wie Dietsche, soo aus wie oppjewossen sent, ekj well bloos doa fuaz mol aunfangen. Du jleefst veleicht daut, wie kjennen daut werkjlich nich weeten, daut wie jerat woaren, daut wie en dän Himmel komen. Eena weet, wie weeten von de Vejäwunk, wie weeten von Jesus, wie weeten von Gott, wie weeten, daut kjeem, aun Wienachten denkj wie aun, hee kjeem aus een Kjint, un aun Oostren denkj wie aun de Tiet, wua hee es von ons jestorwen un soo wieda. Himmelfoat denkj wie aun de Tiet, wua hee es en dän Himmel jefoaren. Un Pinjsten denkj wie aun de Tiet, wua de Heilje Jeist kjeem. Un daut sent waut wie bloos aun denkjen doonen, waut de Bibel von räden deit, hab wie en de Kjoakj jelieet un daut sent dusende Joa trigj waut passieet es un wie schaufen jescheit un proowen sea daut Baste to doonen. Un jleewen, somewhere hab wie jeläst, daut wie sellen daut Baste proowen, sellen doabie bliewen, waut wie jelieet sent. Un dan, you know, wie sellen mol daut Baste, wie wellen aula en dän Himmel. Wie wellen aula jieren, wie weeten aula nich, wua doa han to komen. Weeten nich, wua dän Wajch es. Weeten nich, wua wie wellen aunfangen. Wie wellen bloos, de Prädja sajcht, wie sellen dit proowen, dan woa wie daut proowen. Menschen, dee wellen jieren en dän Himmel komen. Dee wellen jieren daut Baste doonen. Un dan doa tweschen dän gaunzen Tiet, dan daut Läwen, daut es aules een Fonjet, waut doa aunjeit. Daut es Relijionen, waut doa soo strenj sent. Un dee fangen met soone Kjleeda aun un dee wellen met soone Metzen aunfangen. Un wellen aula daut Baste, wellen daut secha moaken, daut dee woaren en dän Himmel komen. Wellen secha moaken, daut dee woaren daut Baste bie, ver Gott sennen. Daut een Gott woat een Dach aunseenen un sajen: "Hast goot jeschauft, hast goot jedonen, kaust wellich en dän Himmel aunkomen." Un daut eene Dinkj, waut ekj noch weet, waut ekj fuaz well sajen, wäajen ekj weet, wäajen, soo aus dit sie ekj oppjewossen un wie lieeden dit un wie hieeden dit, daut, okay, ekj kjeem von Oaknia, un ekj doo nich spotten äwa Oaknia, okay, weetst, ekj sie Dietsch, doa sent doll Sorten Dietsche, oba ekj kjeem, ekj sie von de Oaknia, wua ekj sie häajekomen. Soo sie ekj von junk aun, wia ekj jelieet, ekj jinkj en oaknische School, un ekj sie nie en oaknische Kjoakj, wäajen ekj wia nich oolt jenuach, must wachten, bat ekj met ella wia. Soo, wie wieren doa rut, ekj mott ewers kunnen aunfangen, no Kjoakj to foaren, oba ekj sie de School derchjegonen un soo wieda. Soo, ekj kjan daut von onjefäa, woo daut wia en daut Läwen un waut wie jelieet haben. Soo, von dee Dinja well ekj vetalen, wäajen mie es daut sea wichtich. Un ekj kaun daut seenen, woo de Menschen dee proowen, dee proowen daut Rajchte to doonen. Un ekj well nich spotten wäajen von wua ekj jekomen sie, wäajen ekj hool an dicht bie mien Hoat, wäajen daut sent von de Menschen, von wua ekj kom, von soone Famieljes hab ekj. Un ekj kjan väl waut, soo ekj hab Respakjt fa dee Menschen, weetst? Un soo, ekj well bloos Moot spräakjen, un ekj well bloos no de Bibel mol bät kloa moaken, Dinja von wua wie sent häajekomen un waut wie jleewen. Un ekj well proowen, bosich, wäajen ekj kjan doll Menschen, dee wellen kjeen Wuat horchen, nich, waut de Bibel sajcht. Un dan mol, lot die nich mol de Bibel em Stich komen von waut see jleewen. Soo, ekj bäd, daut du woascht daut Hoat ophan un horchen un seenen, waut de Bibel sajcht, waut de Heilje Jeist die well sajen, von Seelichkjeit. Wäajen, okay, ekj hab bloos de Froag, wan du aun denkjen deist, wie jleewen, Jesus kjeem opp dise Welt. Wie jleewen, hee haft sea must lieden. Hee haud et soo schwoa, hee haft sea must lieden aun daut Kjriez. Dee kjrieech veduacht, dee kjrieech, aul dise Frind leeten am doch. Rannen aula fuat met Angst un leeten am auleen. De Reema neemen am un veduachten am. Un dan brelden de Menschen, un dan dee fungen kjeen, nuscht oajch met am. De Leidasch, dee säden, de Reema säden, daut es hia nuscht oajch met disen, wuarom wudden wie dän kjriezijen? Dee haft nuscht oajch jedonen, haft kjeene Jesazen jebroaken. Hee es nich een frakta Mensch. Dän traft daut goanich. Oba de Menschen, dee sent äare Frind, waut dee ieescht am foljen, een Deel von dee, dee brelden un säden: "Kjriezich am, kjriezich am." Un daut Dinkj, waut an soo sea em Stich wia, es daut hee säd, hee wia Gott sien Sän, un daut de Menschen kunnen nich jerat woaren onen am. Daut hee wia de Wajch en dän Himmel. Daut haud hee aul lang jeprädicht un daut hauden de Menschen aula jehieet un daut wia an soo sea em Stich un dee worden doll. Dee säden, wäajen dee hauden Angst, de Menschen wudden am nofoljen enne Städ de Jesazen, waut dee hauden opp Menschen jelajcht, wäajen dee muaken Jelt derch dise Jesazen, dee muaken daut schwoa, soo de Leidasch, waut enne Kjoakj wieren, waut daut väaschte kunnen setten, dee wieren goot aunjeseenen, dee kunnen stell setten un wieren schmock aunjetrocken, un de Menschen, dee sagen ne Radunk un ne Seelichkjeit, oba dee musten daut derch dise Menschen, dee musten ieescht dise Menschen froagen, dee musten no dee horchen, see kunnen sest aundren Wajch. Nu kjemt dis kjliena Jung, waut em Staul jebuaren wia, waut von ne kjlandre Famielje kjeem, waut nich sea huach aunjeseenen wia, un sajcht, hee es Gott sien Sän, un sajcht, jie kjennen nich no dän Voda komen, nich, bloos derch mie. Daut wudd am bät puaksen, nä? Un hee haud siene Läwenstiet jeschauft, haud siene Läwenstiet jesajcht, schentlich sea, schentlich, daut es daut Wuat, waut ekj proow een bät aundasch to brucken. Haud hart soo sea jeschauft un hauden aules jeprooft, hauden aule Rajchte jedonen, hauden aule Sind bekjant, hauden jetauft loten un daut Katechismus utwendich jelieet, daut Bibel, daut Testament utwendich jelieet, de Bibeljeschichten jelieet un aule Menschen rajcht oppjesajcht. Un emma Pieedsboagen jefoaren. Un nie nich gumne Reifen oppem Trakjta. Doa kaun ekj noch denkjen, wie hauden Trakjtasch, waut opp Ies, Stolräda. Un doa sent noch Städen, wua de Menschen soo läwen. Ekj hab met soone Stoltrakjtasch jefoaren un daut stuckat, daut stuckat sea. Aules brakjt entwee, un de Reifen, dee brakjten entwee, de Räda aun dän Trakjta, dee brakjten entwee. Soo, wie schaufen un wie proowen, wie wellen nich opp dän breeden Wajch, wie wellen nich no de Hal komen, wie wellen opp dän schmaulen Wajch, dän schwoaren, schmaulen Wajch nom Himmel. Ekj weet nich, wua dise Lia mol aula krakjt aunjefongen haft, oba wan du de Bibel läsen deist, Jesus vetalt von eenen gaunz aundren Wajch. Jesus sajcht, eene Tiet äwa sajcht, jie, waut daut soo schwoa han. De Menschen, jie, waut doa soo väl Load opp dän Bowen han, proowen soo sea en dän Himmel to komen, komt no mie. Ekj woa junt daut Schwoare raufnämen un junt daut Leichte jäwen. Wie sent soo jewant, daut daut Läwen, dän Wajch en dän Himmel, daut saul schwoa, iernst, un daut saul beloden, voll ons, daut saul soo schwoa sennen, un wie woaren daut baste proowen, un een Dach woa wie weeten. Gott woat een Dach daut sajen, wäa woat en dän Himmel komen un wäa nich woat. Doano, woo du woascht jeschauft han, woo du woascht oppjestalt han, es du hast diene Schlaubbekjsen Tiet jebrukt, ooda de rajchte Kjleeda jebrukt, de rajchte Kjleeastremp, un soo un soo wieda. Soo wia daut nich met Jesus. Jesus säd nich, un ekj woa von Bibelvarschen junt wiesen, von daut Niee Testament, woo daut es nich dän Wajch to Seelunk to kjrieen. Dee sajcht werkjlich: "Komt no mie, aul jie, waut soo schwoa beloden sent, ekj woa junt daut Schwoare raufnämen." Wäajen hee vetalt to de Menschen, waut soo sea daut Jesaz wieren nojefoljen un daut soo schwoa muaken met äa Läwen to proowen, to seelich to woaren. Weetst waut, doa sent noch sea väl, waut soo staut läwen. Sea väl soo staut. Un daut es soo schwoa, daut es daut Jewessen soo schwoa, daut dee weeten nich, nä, waut see daut woaren kjennen. Un dan doaderch, soo sea daut Jesaz nofoljen, es doa noch mea Sind, es de Sind noch stoakja en däa Läwen, daut Jewessen es noch väl stoakja. Best aul jieda Sindach no de Kjoakj jefoaren, best no jieda Heljedach no de Kjoakj, hast jieda Heljedach nich jeschauft, un daut es noch emma soo schwoa, woa ekj doa, woa ekj nom Himmel komen. Okay. Nu woa ekj mol een bät, daut wia en 1. Johanes sajcht, verrät daut, 1. Johanes 2, Kapitel 2 sajcht daut von: "Ekj schriew junt dit, ekj schriew junt disen Breef." Paulus schrift disen Breef un sajcht: "Ekj schriew junt disen Breef, daut jie daut woaren kjennen weeten, daut jie Gott siene Kjinja, daut jie daut woaren kjennen weeten, daut jie seelich sent." Woo kaust du daut weeten? Ekj saj die, wan du woascht proowen daut Jesaz notofoljen, woascht du nie nich weeten, aus du seelich best. Woascht nie nich weeten, aus du werkjlich seelich best. Du weetst nich, nä, waut du jenuach jedonen hast. Wan doa woat emma eena sennen, waut daut bäta kaun. Ooda du kjikjst no dän aundren, well, ekj hab daut bäta aus dee, ekj woa daut veleicht moaken. Oba daut Jewessen woat emma schwoara. Daut Jesaz es jemoakt, om daut schwoa moaken. Daut Jesaz es doa, om die daut wiesen, daut du daut nich kaust, nich om daut du daut kaust dolla proowen. Jieda Sindach kjrichst ne Bootschoft un sajcht: "Doo noch dolla proowen, noch een bät dolla." Dan proowst du derch de Wäakj un dan best noch väl schlajchta auf aus ieescht. Okay, ekj well aunfangen. met Johanes 6, Varsch 47, sajcht et: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, haft eewjet Läwen." Ha, gaunz kort jesajcht. Jesus kjemt nu un sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit, dee, wäa aun mie jleeft, woat daut eewje Läwen haben." Daut es een grootet Wuat fa dee Tiet, wäajen de Menschen, dee hauden soo väl Jesazen. Dee sent veleicht een bät aundasch jewast, waut wie nu haben. De Dietsche, dee haben met aundre Jesazen, aus de hebräische Menschen, de Juden hauden. De Juden, dee kunnen nich Schwienfleesch äten. Daut wia daut Jesaz. Wie jleichen sea Schwienfleesch. De Dietsche, dee schlachten Schwien jieda Dach. Oh, de Greewen, daut Rintsfleesch, oh, aul daut Chuletas un soo un soo wieda. Wie äten soo schentlich, schentlich. Hoat soo väl Schwiensfleesch. Oba de Juden, dee jleewden, wan dee wudden Schwiensfleesch äten, dee wudden no de Hal komen. Dee hauden daut Jesaz jebroaken. Nu kunnen dee nich. Dee kunnen aun Sindach nich schaufen, soo aus wie uk, jo, oppjewossen sent. Aun Sindach mott daut nich jeschauft. Oba weetst waut see nich kunnen? See kunnen nich mol soo väl Staupen nämen. Wan du haudst too väl Staupen jenomen, un du opp eemol en Woschum fält, kust nich en Woschum gonen, wäajen du haudst jenuach Staupen jemoakt. Du kust nich onrein woaren. Soo, dee proowden aun Sindach nich mol en Woschum to foaren, wäajen daut wia onrein. See, dee hauden aundre Jesazen, oba wie haben aundre Jesazen, waut ons wia oppjeschmäten, wie musten dit un dit proowen, emma dolla, emma dolla, emma dolla. Oba Henrich jeef aul soone aundre Sindach. Wie kunnen aun Sindach foaren supen opp de Gauss, oba wie kunnen nich aundre Dinja. Soo lang aus du haudst de Jesazen nu jefoolen, wurscht du veleicht feelen, een bät jeloten sennen, oba näakjstet Mol wada no een hechret Jesaz. Okay, näakjste Varsch, waut ekj die well wiesen, es ut Efeesa 2, Varsch 4. Daut sajcht: "Oba Gott es soo rikj en Jnod, soo rikj en Jnod, un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich." Nu woa ekj die mol froagen, wie proowen ons doot to moaken met dise schwoare, jelodne Dinja, waut wie ons oppnämen, daut Kjriez droagen, jleewen, wie moaken ons selfst doot, daut wie noch mol woaren goot jenuach sennen toom Himmel. Oba doa sajcht, waut es daut Thema hia? Waut es daut Thema von dän Varsch? Daut Thema es, Gott es rikj en Jnod. Nich rikj en daut Jesaz. Hee es rikj en Jnod. Waut meent Jnod? Dee woat die daut jäwen, waut du nich vedeent hast. Dee woat die daut jäwen. Wan du mau de Läwenstiet hast oajch jedonen, Jnod meent soo väl, daut hee woat die daut wäajen noch emol jäwen. Oba waut sajcht hee noch? Hee wia soo goot to ons met siene Leew. Dan sajcht hee met Christus toop. Wanea storf Christus? Daut Menschlichkjeit en die, daut doot, waut doa saul doot woaren, waut du proowst doot to moaken met dän Kjriez, met daut Kjriez droagen, daut sajcht hee, daut haft hee aul doot jemoakt, aus Jesus storf. Hee storf soo aus du. Hee kjeem nich om fa sikj selfst to stoawen. Fa wäm kjeem hee to stoawen? Fa die, fa diene Seelichkjeit, fa onse Seelichkjeit, fa miene Seelichkjeit. Hee storf fa mie, hee storf fa sikj nich selfst. Hee wia Gott sien Sän, hee wia seelich, hee wia jerajcht. Hee brukt nich, wäajen hee wia nich voll Sind. Wie wieren dee, waut doa enskloowt wieren en de Sind, en Doot. Hee säd, aus wie noch doot wieren, aus wie noch en onse Sinden wieren, rad hee ons met, derch sien, muak hee ons seelich, met siene Jnod. Hee jeef daut, daut es een Jeschenkj. Seelichkjeit es een Jeschenkj, kaust du die nich veschaufen. Näakjsta Varsch, wua ekj en Reema 1, Varsch 16, daut sajcht: "Ekj schäm mie nich daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, dan oba uk de Jrieechen, ooda de Heiden, waut wie foaken nanen. Ieescht wieren de Juden, dan de Heiden. Daut es nich daut Jesus kjeem bloos om de Ooltkolonia ooda de Mennoniten to jewennen. Hee deed de gaunze Welt. Wie sent nich de eensje, waut doa woaren em Himmel aunkomen. Kjenn jie daut Kjist, wua dise Menschen, dee kjeemen em Himmel nenn, jinjen rom un Paul jeef, wees dee daut Himmel aulawäajen, dan sagen dee, waut Menschen doa wieren, dan säden see: "Stell sennen. Daut sent de Dietsche. Dee jleewen, daut sent de eensje, waut en dän Himmel aunkomen." Sent nich de eensje. Soo, wie sent nich de eensje, waut hee kjeem toom raden. Hee kjeem aulem toom raden. Oba wanea deed hee daut? Ooda woo deed hee daut? Woo es daut, woo kjenn wie seelich woaren? Derch, hee sajcht et hia, daut hee Gott, un daut de Krauft wia en daut Jesaz notofoljen? Nä. Gott en siene Krauft seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Nich toom diene, nich jleewen aun daut Jesaz nofoljen, oba doaraun jleewen, daut hee daut haft betolt. Ekj froag die mol, wan du wurscht Schult haben aun de Bank, ieescht een Deel Jelt schuldich wieescht, un ekj doa jinkj un de Schult betold. Ekj betold de Schult aula. Un noch väl mea. Daut du noch mea Kredit haudst en de Bank. Kust gonen Jelt diene Account rutnämen. Un nu jeist du han un dee sajen, diene Schult es betolt. Ieescht wäa kjemt die aun un sajcht, diene Schult es betolt, brukst du nich mea soo sea schaufen, motst du nich mea soo sea sorjen, die Schult es nich betolt. Wäajen de Menschen wieren aul hinjaraun, wia Schult, wieren aul hinjaraun, wäajen daut Interest, daut wort aul sea huach. Du jeist oba rom, no, ekj jleew daut nich, un schaufst noch emma wieda. Un schaufst un tolst Jelt en de Bank nenn, tolst Jelt en de Bank nenn. Haudst daut aula vedomt jedonen. Na, een Läwen woascht aun de Schult wada han tieda betolt. Weetst waut, 2000 Joa trigj wia diene Schult aul betolt. Wan du nu aul hast fa 40 Joa jeschauft, aules waut du kust, hast daut baste jeprooft, weetst waut, daut es fa nuscht. Ekj weet, daut es sea schwoa, daut auntonämen. Nu weetst du, hast Läwenstiet, ooda hast soo väl Joaren, hast soo sea jeschauft, toom proowen daut baste to doonen, toom en dän Himmel komen. Un hast bloos nich jeschauft, hast aundre Menschen, hast proowen aundre Menschen to belieren, dee sullen mol bäta proowen. Un daut schauft bloos nich. Un woascht aun, de Schult wia aul lang betolt un haudst du weens noch Kredit, noch väl mea Kredit aus du Schult haudst. Jesus kjeem nich bloos toom de Sind betolen, hee kjeem de Sind wajchtoschmieten, dee auftolaschen, un dan jeef hee die noch väl mea aus Sind wajch auflaschen. Hee jeef die Läwen. Hee jeef die soon Läwen, waut daut kunn ut dien Kjarpa rut, werkjlich von diene Seel rutkjemt, daut läwendje Läwen. Du kaust läwen met Frieheit läwen, aundre Menschen läwen, kaust Frieheit läwen, onen Sind, onen jebungen sennen en de Jesazen, kaust soo läwen, daut kjemt bloos von die rut, daut Goode to doonen. Fräd. Wan de Menschen, dee fält Fräd, dee sieekjen aule, proowen Fräd to finjen, proowen et en, Mana proowen Fräd en Frues to finjen, un, ooda met Jelt, ooda soo un soo wieda, ooda met Dinja to proowen Fräd to finjen, oba daut helt aula nich aun, ooda proowen daut schentlich soo to schaufen, ooda proowen Jesazen notofoljen, toom Fräd to finjen, oba dee finjen kjeene Fräd. Weetst waut, Fräd kjemt bloos von dit, de Jnod Gottes, daut wan du daut aunnemst, daut bloos aunnemst, daut daut aula betolt es, daut de Sind es wajch, ooda aufjelascht. Doa kjeem soon groota Stroom von Gott siene Jnod, de Sind, daut kunn doa nich bliewen, daut es aula wajchjeschält. En Mexiko dit Joa hab wie sea väl Wota jehaut, un sea väl es wajchjeschält, een Deel von daut Garbage es wajchjeschält, een Deel Garbage es en de Staut nenjeschält, aulawäajen. Oba ekj jleew, ekj saj die, es Gott siene Jnod opp de Welt äwaschält, daut wia soo aus een groota Riefa, waut doa äwaschält, een groota Lake, waut doa oppdäwad, un daut, de Lake, dee kjeem, de gaunze, de Welt, dee schält äwa met Gott siene Jnod. Un daut wia soo aus een grootet Tsunami, nanen see daut opp Enjelsch, ooda eene Wal, waut doa äwa de Welt kjeem, daut wia Gott siene Jnod, un de Sind wia aula wajchjeschält. Nie nich mea väatobrinjen. Ekj woa die noch een Varsch, un dan hab ekj nich jleew, ekj woa die noch mea Varschen wiesen. Okay, Efeesa 2, 8 un 9 sajcht et: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Du best derch Gott siene Jnod, waut hee betolt haft, hast du nich betolt. Daut eensje, waut du kaust doonen, es daut bloos auntonämen. Woo schwoa es daut, es waut auntonämen, wäa von die es eene goode Norecht vetalt? Foaken saj wie, oba daut es too goot. Wäajen wie jleichen soo sea fa Dinja to schaufen. Wie wellen nich Dinja aunnämen. Ekj jleew, wie soo aus Dietsche, ekj docht, wie wieren soone Menschen, waut dee sea frie Dinja, ne, ieescht frie Äten wia, de Menschen, de Dietsche wieren doa, wäajen dee jleichen soo sea Jelt to spoaren, wellen jieren aules fa frie to kjrieen. De Kjleeda sent frie to haben, dee foaren doa han, wua see Kjleeda. Ekj docht, wie wieren soone Menschen, waut dee frie waut wellen. Wuarom well wie nich de Seelichkjeit, de Radunk frie nämen, de Jnod Gottes frie nämen? Hee sajcht: Nämt daut mol, hee haft daut aula betolt. Un dan sajcht hee noch, daut es een Jeschenkj von Gott, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Daut es een Jeschenkj, doawäajen kaust du die nich ut die selfst lowen. Wan du jleefst, daut en dän Himmel komen met Jesazen, un nofoljen, dan kaust du em Himmel sajen: Hey, ekj sie hia, wäajen ekj hab mien Bastet jeprooft. To waut wia Jesus doa dan? Jesus es dee, waut aul de Ea woat kjrieen, nich? Wie wellen aula Gott de Ea jäwen. Dan lot am de Ea jäwen. Doo mol de Ea jäwen no Gott, daut hee haft die jerat. Hee haft die aul de Städ betolt em Himmel nenn. Maun, daut es eene goode Norecht, nich? Dan en Titus 2, Varsch 8 sajcht: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen ver dän Dach jekomen. Seelichmoakende Jnod. Gott siene Jnod moakt eenem seelich. Waut fa eene Jnod jleefst du? Waut fa eene Jnod jleefst du, Gott haft? Bloos waut die en haulfwäajen halpen deit, no de eewje Wajch, motst du die selfst betolen. Ekj jleew, un dee Menschen, dee nämen daut aun, de Radunk, oba dan wellen see daut Läwenstiet noch wieda schaufen, om daut vedeenen. Daut et nich woaren velieren. Von daut woa wie noch mea vetalen, von de Seelichkjeit velieren. De Menschen haben soo Angst, dee woaren velieren un schaufen un läwen en soo väl Angst un Schwoaheit en äa Jewessen, daut dee haben daut aunjenomen, daut Jesus haft de Seelichkjeit betolt, oba daut eewje Läwen motst nu noch, opp dise Welt motst noch proowen, daut baste proowen, om daut nich woascht velieren. Dee woat die daut opp eemol fuatnämen, ooda woascht daut vebäseln. Noch een Varsch. Noch nich emol jleich. Titus 3, Varsch 4 sajcht: Rad hee ons, daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wia ut siene ieejne Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist niet Läwen jeef. Woo woascht du nie jebuaren? Derch dän Heiljen Jeist, dee wosch die en Jesus sien Bloot. Dee haft die rein jewoschen, dee haft die en daut niee Läwen nenjebrocht. De Heilje Jeist deit daut. Daut motst du beschluten. Wäajen wie sent Menschen, wua wie haben de Frieheit to entscheiden, Läwen ooda Doot. Läwen hab wie bloos derch waut Jesus aul jedonen haft fa ons. Nich derch diene goode Woakjen, nich Poat von diene goode Woakjen un Jesus doa noch bie, ooda daut es bloos Jesus. Radunk es bloos un Seelichkjeit, aules waut du kjrichst em Läwen es bloos derch Jnod. Daut kaust du nich veschaufen. Okay, noch een Varsch. Galata 5, Varsch 4 sajcht: Wan jie derch daut Jesaz wellen jerajcht woaren, dan hab jie junt von Christus loosjemoakt un sent von Jnod aufjefollen. Dee Menschen, dee sajen, dee sent von de Jemeent aufjefollen, ooda dee sent von dän Gloowen aufjefollen, nä? Daut jleewen de Menschen, dee waut sent en Sinden jeroden, ooda de Menschen, waut doa ieescht emol säden, aus wie aunfungen Truck to foaren, wie wieren von dän Gloowen aufjefollen. Wie wieren von de Jnod aufjefollen. Weetst du, dee, dee hia woarnen, dee wieren, Paulus schrift de Galata Menschen, sajcht hee, jie fungen aun, aun Jesus to jleewen, daut hee haud junt jerat. Un nu proow jie noch met june ieejne Jesazen nu noch biebrinjen, daut toonämen, daut nu noch opp dän Klompen nopp, jie motten Jesus aunnämen un dan noch daut baste proowen, dan woa jie em Himmel. Nich bloos Jesus aunnämen. Doa mott noch Woakjen mank sennen, om daut vedeenen. Weetst waut? Von dee Menschen sajcht hee, wan jie proowen ieescht met Jesus aunfangen un dan proowen noch met Jesaz, dan sent jie von de Jnod aufjefollen, von dän Gloowen aufjefollen. De Gloowen es dit. Dit es de Gloowen, wua Paulus emma wada von rät, wua jie sellen nich von auffaulen, wua jie sellen doabie bliewen, nich? De niee Lia wia, daut de Menschen sellen wada no Jesazen. De Menschen proowen wada Jesazen opp de Menschen nopp to schmieten. Opp eemol wia et nich mea goot, nu bloos, let's say, daut wia nich mea goot, bloos schwoate Kjleeda to haben. Nu sent wie noch een bät waut doa noch mank. Nu sent wie noch bloos schwoate Schoo, kaust nich aundre Schoo. Bloos met schwoate Kjleeda, nu motst noch Schoo. Soo sent de Menschen Jesazen nopplajen. Un dan sajcht Paulus to dän, dan sent jie von de Jnod aufjefollen, hab jie junt von Jesus aufjeschnäden. Daut es eene groote Woarnunk. Wan du proowst, de Seelichkjeit to vedeenen, dan best du von dän Gloowen aufjefollen, von de Jnod aufjefollen. Daut es waut et meent, von de Jnod wajchdreien, es wan du proowst, Poat von Jnod auntofangen un dan daut eewje von dien Läwen opp dise Welt noch proowst daut eewje fa to schaufen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen. De Seelichkjeit fa die, de Jerajchtichkjeit fa die es betolt. Un daut es derch Jesus. Daut es bloos aun daut jleewen, daut hee haft daut gaunz, die gaunz opp Jesus noppschmieten. Die gaunz loten, die gaunz mol toch loten un daut mol aula loten, daut Jesus daut Schwoat von dän Rigjen rauf nemt un die gaunz opp Jesus nopp schmieten un sajen: "Ekj vetru die gaunz, daut du mie hast jerat un daut ekj sie Gott sien Kjint." Un daut woat nie nich endren, wiels Gott siene Leew es fa emma un fa emma. Un dän siene Promises, sajcht hee, dee woaren emma jo un jo. Wan du Voda dän frajchst, dee sajcht jo. Wan du dän frajchst: "Leefst du mie?", dee woat emma jo sajen. Un don't, wua du best un wua du han jeist, wiels de Seelichkjeit es een Jeschenkj fa die. Gott sie met die un seenen wie ons näakjstet.